Ityala lendoda etyholwa ngokubulala umfundi waseFort ongasekhoyo uNosicelo Mtebeni lihlehliselwe ungomso kwinkundla ephakamileyo eMonti kuz'emva kokuba uAlutha Pasile oneminyaka engamashumi amabini nantlanu evakalise ukuba ufuna ukumelwa ligqwetha. Ngaphambili lo mtyholwa wayevakalise ukuba uza kuzimela ngokwakhe enkundleni. Ujengene namatyala okubulala nokuphazamisana nengalo yomthetho. Ndathi eli ziko abongile yantyi sebezimase ukuchotshelwa kwelityala. Limiselwe imini yangomso ityala lalo otyholwa ngokubulala umfundi waseYunivesithi yaseFort uNosicelo Mtebeni uAlutha Pasile namhlanje uchazele inkundla ukuba ufuna ukumelwa ligqwetha. Ngaphambili bengalifuni igqwetha ukuhleli ngaphakathi ngapha kwezitixo nangokusithethayo kuba zangayifake isicelo sebhili. Uthetha kuva banzi sinawo umfundi walapha kwiYunivesithi yaseFort uSandiso Mbulawa omele ibhunga labafundi. Tada ndiziva kanjani nje umtyholwa efuna amagqwetha ngoku? Sothuke kakhulu namsasazi. Kangangokuba sive namhlanje kusasa ngentsimbi yethoba ukuba umkhalelo lo uyavela namhlanje. Sapatanisa senze i-calls ke uba sikwazi ukuza ecourt. Only to find out by the court seyigqibile ngoku and kuthiwa umkhalelo lona ufuna ummeli ngoku. Now I think sibuya umva instead basiye phambili. And state class figure out the case is already in High Court. But sithe sakuva ngebriefings zabantu bengaphakathi kodwa i-case uzawuphinda vele umkhalelo ngomso with inantuzi legal representative yakwa legal aid. Ke ngoku njengoba nisiya kwimviwo zoxa kuphela unyaka nina ayiniphazamisile nokuba benifuna iqukumbelo elijala. Sizawuphazamiseka kakhulu ngoba oko xa ivela le case siyavuka itrauma ezenzekayo. Bendiba sizawuthi siqala imviwo zokuphela konyaka bese iphelile icase leyo and izawusiphazamisa. Asazi noba why singaxelelwanga uba umkhanelo uyavela namhlanje, so that we can come and show the solidarity of support. We can be in support of the victim. Banjani abafundi ngokubetha university sukela sehle esisiganeko? Yeah, I cannot confirm that all of them are fine, but bayazama kona shem, bayazama izixesha lihamba. But once we attend or the news appears on the TV or on newspapers, the trauma comes up. Ndiyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Lo nguSandiso Mbulawa omele abafundi ophuma kwisigaba sabafundi apha kwiYunivesithi yaseFort. Sizithathe izindambo sizibuyisele kuni estudio.